Salut à toutes et à tous, c'est Falco. C'est parti pour un recyclage d'extincteurs. Et comme promis, je vous fais un mignon sur le thème du Hellfest. N'hésitez pas à me laisser des idées de thèmes de mignons que je pourrais réaliser. Et si vous avez des potes qui aiment la musique métal, n'hésitez pas à partager cette vidéo. Et voici le résultat les amis, un mignon sur le thème du Hellfest. J'attends vos commentaires, à bientôt, ciao ciao.